Yo, bonjour les gars, c'est moi Rico. J'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour toute la vidéo avec comment on dit déjà, genre dans Roblox, un pote. Bon, on va dire un pote. Et bah les gars, je vous le laisse se présenter. Yo les gars, moi c'est Levi. De toute façon, on va sortir une vidéo chacun de son côté. Comme vous avez pu voir, j'ai fait un skin un peu slender. Tu vois ce que ça veut dire. Et on va faire un lobby sans sauter. Les gars, pour ceux que c'est des tricheurs ou des flemmards, juste, je vous conseille ce pass. C'est bon, 199 Robux. Mais il coûte trop cher, wesh. Bon après, juste, on est d'accord. On est d'accord, ma belle. En fait, ce but de hobby, c'est de faire 100 sauts. Tu vas me dire, il y a vraiment un mec qui va l'acheter, ce pass. Ouais, c'est débile. Ouais, vraiment débile. Bon, après, ceux qui le font, bah, c'est juste, ils ont la Oh flemme. non. Oh, c'est trop énervant. Ouais, tu sais, tu mets 40 ans, alors qu'en sautant, là, ça fait bizarre, il n'y a plus le bouton sauter. Tu peux pas tomber, hein. Oh ouais. Oh, ça va être trop énervant. Non, mais ouais, toujours plus, en fait, les hobbies, hein. Là, tu sais, tu dis, oh, on va sauter. Le truc d'ensuite, je connais une technique, donc suis-moi. Ah ouais. Attends, je connais la technique. Vous connaissez les manœuvres, là? Ouais, en fait, il y a un truc. En gros, je connais aussi. C'est celui-là. Ah non. J'ai rien dit. Ah, c'est le vert. Quoi? Oh non, mince, j'ai oublié de prendre le checkpoint. Bon, du coup, les gars, on va l'attendre. Hein. Et viens vite, Milo. C'est... Je confonds toujours, en fait, mes potes. C'est moi, la Slender. Ouais. Mais viens, c'est le vert. Ok. Attends, là, plouf. Ah, il y a une de mes potes. Ouais. Attendez, je lui dis salut. Plouf, c'est celui que je vais... Ah, bah, c'est le rouge. Ah, c'est bon. Vite, ma belle. Ah, c'est... Oui, c'est une pote. C'est lequel? C'est le... Ah, j'ai oublié. C'est le rouge, je crois. Attends. Ouais, c'est le rouge. C'est le rouge. Oui, bah tout le monde, je fais un petit emoji. Et là, c'est le jaune. Les gars, désolé, il y a quelqu'un qui m'appelle, je le connais pas. Non, je déconne, c'est un pote à moi, mais que spam d'appel. Vous le connaissez? Normalement, il s'appelle Ricky. Et bah, je sais pas pourquoi il m'appelle. Et je sais pas qu'est-ce qu'il faut encore. Ma boy. Mais ma veille, j'ai déjà fini un hobby. Hein. Alors si... T'es où? Je suis en haut, je peux pas sauter. Des escaliers multicouleurs. Les gars, vous voyez, il est tout en bas là, j'appuie. Bah, allez, montez. C'est facile le hobby, hein. Mais le problème, c'est que... Oh, attends. C'est quoi ça? Pas mon clavier, je sais, je suis fan de Livan. Oh, juste les abos pour si vous voulez bien faire énerver les gens de ce hobby. Si vous êtes vraiment chanceux, achetez 399 € de Robux. 399 de Robux. Genre, c'est là tout fuer, tout tuer. Et en gros, bah, ça tue pas tout le monde. J'ai 399 Robux pour ça. Et franchement, j'arrive. Oh, j'ai cru qu'on est... Ah, ok. Ah, c'est un piège. Bon, c'est trop chiant les trucs comme ça. Ils te font accélérer. Ah ouais, mais du coup, on peut pas faire les virgules. Ah, non. Ok, c'est quel côté? Rose, vert. Vert. Ah non, c'est rose, vert. Rose, vert, rose. Ah, mais il y a les deux qui marchent. Ah, mais la pote, là, elle connaît tout, hein. Mais elle l'a fait tout à l'heure. Ah. Non. C'est pour ça que j'ai voulu le faire avec toi, parce que ça a l'air cool. Ouais, juste, il y a un truc énervant dans les hobbies comme ça. On peut se pousser. Je sais pas, mais là, Sophie, la pote, là, elle allait se faire toucher. Enfin, elle m'a poussé et j'ai failli tomber, en fait.
Et là, je viens de tomber. Clairement. Comme un noob. D'accord. Le plus gros noob du monde. Oh les gars, je suis trop chaud. Non, je déconne. Attendez, je réponds à... Ah mince. Je réponds à un mec pour l'instant. Moi, je fais le hobby. Vous me connaissez. J'attends personne. Je t'attends à la fin. Oh, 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 les gars, les gars. Ah, faut sauter là. Je suis à la fin du quadrillage. Bon. Les gars, on va l'attendre. Non, vraiment. Ils ont abusé sur le pass, hein. Oh, ma bye. T'es con. Désolé. C'est juste, désolé pour le gros mot pitié, désolé. Ça Ah, il y a un labyrinthe. Qu'est-ce que tu disais, ma bye? Qu'est-ce que tu disais? Il y a un labyrinthe. Oh, mais c'est... Oh, on connaît tous le glitch. Vous savez, les abos, juste vraiment... J'ai juste la flemme de faire les labyrinthes. Comment t'as fait? T'es allé où en fait? J'ai dézoomé. Et voilà. Ah mais moi j'ai fait pour de vrai, hein. J'ai fait pour de vrai. Wesh, mais les labyrinthes comme ça, les murs, ils font 3 fois ta taille. Oui. Oh, j'adore les trucs comme ça. Les niveaux comme ça là, genre des sortes de trampolines. Oui. Ah oui. Oui. Non. Ouais, c'est chiant en fait. Non, moi j'aime pas. Non. Oh non. Qu'est-ce que t'as fait? Rien. T'as réussi? Voilà. Qu'est-ce qu'il y a encore? Non, en plus tu dois pas toucher. Mais en vrai ça va parce qu'en fait, si tu touches, tu perds pas toutes tes vies. Oui, mais par contre, ce qui est chiant, c'est que bah, Oh non. genre, tu vas pas vite. Oh non. Ah, le prochain. Oui, j'ai le bouton sauté. J'ai le bouton sauté. Saute. Mais genre, je peux pas sauter. Regardez les abonnés en bas, là, trop chelou. Ouais. Attends, mais je rêve ou t'étais pas mort? Ah. Moi, je suis passé, perso. Mais moi, je te dis, j'ai pas le temps. Oh, j'ai failli... Oh, mais tu m'as pas attendu, hein. T'inquiète, je te retiens. Ah, je déconne. Vas-y, retiens-moi, essaye de me rattraper. Non, tu m'as vraiment pas attendu. Mais juste, vraiment, j'ai le bouton sauter, mais il marche pas. Ah, ouais, il y en a, ils l'ont. Une fois, ça m'est arrivé. Parce que je connais un autre hobby, genre, c'est pas le même. Mais j'en connais un, en gros. J'avais eu le bouton sauter, mais je pouvais pas sauter. Toi, tu l'as pas? Non, moi, je l'ai pas là. Mais dans un autre hobby. Parce qu'il y a plein d'hobbies comme ça, hein. Oui, je sais, mais je crois que celui-là, c'est le plus connu. Il a 1, je sais pas combien millions de visites. Ah oui, quand même. C'est... Ouah, mais tu m'as vraiment pas attendu. T'es tracé, c'est tout. Mais le problème, ce qui est chiant dans les jeux... Bah, moi, je suis avec ta pote, avec la pote. Les gars, juste, on dit pas son prénom parce que, vous voyez, on n'a pas la permission comme... En fait, on n'avait pas prévu de la rencontrer. Ah ouais. Mais moi non plus, bah, tu vois, je dis pas mon prénom parce que... voilà. Oui, bah, moi aussi. Nous, on appelle par notre prénom Roblox ou notre chaîne. Moi, Rico, tout à l'heure, dans le chat, il y avait mon prénom. Elle l'avait mis. Du coup, bah, je vais le mettre... je vais l'enlever sur CapCut. Du coup. Ouais, vas-y. Je sais pas comment je regarde pas le chat. Oh, j'essaie de trouver du premier coup. Enfin, du deuxième. On est là où t'es? On est là, Milo, bouge. Moi, je suis à la fin. Ah, mais bouge. Oh, c'est bon. Il y a la pote. Cette fois, c'est moi. Non, Non, c'est pas c'est la rouge. Rouge. Ah, ok, attends. Vert. Non. C'est quoi le premier déjà? C'est Ah oui. bleu. Bleu. Rouge. Rouge. Après. Vert. Et après? Non, bleu. Bleu. Ah, merci.
Ma boy. En fait, son nom de quoi déjà de YouTube, en fait, je l'appelle pas par là. Parce que c'est trop, bah... En fait, c'est trop dur. Ah, let's go, je suis passé. Allez, maintenant, c'est qui fait le malin, hein? Donc, je suis avec toi. Bah, essaie de me tracer, on parlera après. Faut juste pas que je crève, en fait, c'est tout. Oui. Clairement, vous voyez, les gars, sur le truc des trampolines. Ouais, juste, Trop les gars, facile. abonnez-vous et juste faites des vues aux 1000 vues. Non, rien qu'aux 100 vues sur cette vidéo, je sors une autre vidéo. Et en fait, on va monter... Oui, mais en fait, tu sais, sur les grosses vidéos, il n'y a pas beaucoup de vues, c'est surtout sur les shorts. Ah, sur les shorts, j'ai fait des 1000 vues. Ah je te retiens. Et retiens-moi. Je vais finir le parcours avant, toi. Non, mais il y a un T'es en train de glitch. léviter, le gars. Il y a un glitch. Il y a des personnes, ils montent plus vite que moi. Allez, tu me dois 5 €. Hein, quoi? Non. Non. Oh, t'es un squelette. Oh, c'est bon. Oh, on a réussi. Ah oui, tombe. Ah, je peux sauter. Je peux sauter. Ah ouais, moi aussi. J'espère que tout le monde dit qu'il manque. Ah, mince. Les gars, je vais sortir aussi une vidéo. Tu as obtenu le cœur de bloc chanceux. Ouais, c'est go. Oh. Il y a cette musique. Wouhou! Non! Non! Ouais, je suis arrêté. Je suis biceps de man. Bon, et on va prendre directement le sang de piste. Bon, bah les gars, aujourd'hui on arrête cette vidéo et... Bon, bah, on vous dit au revoir et Oui. bah, au revoir. Et n'oubliez pas de liker et de s'abonner et de la partager et de commenter. Ça fait beaucoup de trucs, mais au moins, s'il vous plaît, likez ou s'abonner ou partager. Et bah, je vous dis à une prochaine vidéo. Ciao, ciao. Au revoir. Ciao, ciao.